Gashaho namba kiri hehe? Ewe niho ngo nihari nje kurahura kwihumura kuca. Hanyuma umengo nta n'inyoni ikakaza. Karibu karibu. Shalom. Rukumva. Amahoro cyane, nima n'impori. Ewe. Kuzindutse cyane n'amashi. None aya masaha niyo ukivyuka? Asha, jewe naraye mu kabare. Ngo naraye ndarimishwa n'abarozi. Aho wewe wanyonye ubusara bwayo indatsi. Reka reka reka, umuntu Asha ubwo ahubwo turiceri iyo ntiyanye kidashika. Niki gitondo kabisa. Ewe. Nanje rero Ayo masaha. Aho umuntu natora amatafari amahera yo gufyatura. None rero nagomba isimbere yo ndabe ko nocyatura n'ijana yamara rero mama mama ha. Shaya, ubwo busara bwayo nyene bwo gukundira kuno musi ukora kweri. Reka leta yahimirije, reka ubusara bwayo, reka kiki. Reka mwatake wine. Mwatake wine. Hari inzoga rero impahaza mwatake wine rero ndi inzoga yinywa. Mama yangu. Nubu ndabe ikintu c'ikiwerewere. None mwe muzimwa muzibona bazi. Ukisoma kwicupa gusa irakwataka nazo gusa nazo. Iratakana. Nayo bayikuye mpungu. Bayikuye. Ubu byose futi futi be nyene. Uko uvuze ngo muje matafari. Ugenda ubunyene canke no musi havusiye. Sha, numva mengo noruhuka ubundi mwanya mengo nogera hapfuma ndara mponze igipondo. Shanje urazi rero umuhungu. Usumba barire kweri kuva ntabikubwiye hakiri kare. Basha aha hari ikintu cyari kinzanye kandi gishushe ngomba yuko ewana utabura. Usanga bo uje kuntumira. None nzi ko igihe cyo muci cageze. Nanje twagwa kweri. Iyo hageze muci rero nyene utumire buba bwinshi. Burya rero je ndafise urubanza wa muhungu. Oya. Niyo kutari wambwiye. Nawe ujya gusanga ndavuga ati umugenzi mfise ni Rukumba kandi arashobora kunyitwarika akaza kumfasha. Rero urwo rubanza ube hafi kabisa uzorumfashe. Basha nta n'uwundi nizeye yoshobora kumfasha kiretse wewe. Oya ye, shakureke ngoma ngende ntiwirugura urarura. Ndagiye mu rubanza sha, urazi ugiye mu rubanza ukagenda uri ibijumba. Uje no kurya rero. Oya, sinigenda Erega si kurya. guno munsi nitugenda ubunyene. Nejo. Nejo. Ejo. Kanagira ngo tugomba. Ahubwo mubwira ati tumanze dukore umuti. None oya gusa ngo mbunyemerere tuzozo birasanzwe. Uzoza none kumfasha. Yoja ni mu gitondo. Ni mu gitondo. Ngo bisaba yuko woza hakiri kare kuko n'imiburiburi nkasanga ikabasha saa yine. Tuje twubaka urusare, tuzane intebe. Saa yine urubanza ruzoba rutanguye muri make. Ndazi mu masara tuzoba twamaze kurya zirya ndya abubaka urusare mu rubanza. Urubanza rutanguye saa yine none woca ujya saa tatu. Saa yine. Tuzomanza tumare Oya, reka urubanza saa yine hanyuma tuvume tujya saa sita basi. Nagomba sinzi nzo sinashaka Nta na kimwe urashaka uhebe kurya. None mu rubanza kahemwe we uzi imanza ntubizi. Oya nta ngorane naho muci basha injya kwiye. Nzoza nyoye akanywaji karaho karasonzesha. Nyoye usanga afise apeti y'inkingurube kugira ngo nyene umuceri. Basha uzotse pure we none wenda kwemera je ndazi urubanza mfise uzorumfasha neza nta n'uwundi kwanza mbona no kwibara shiho umutwe ndiko ndamurondera. Nukuri nta ngorane. Aho rero ndibaza tuyaze nk'abantu bakuze. Oya, nta Isaha zine uzobe wanshikiriye. Sawa. Ube mu ba mbere, ati ube mu ba mbere ubu wa mbere kuhashika kabisa tuzofashanya. Je nta ngorane kuri ahubwo mbere reka cinje gushatura udutafari duke natubijana. Ndabe ko umugara. Sawa nta ngorane kubera nejo ata mwanya ufise. Wewe ugenda ukore kugira ngo ejo niwasiba umbosi ntazobone ko wagambaraye. Nta ngorane nimwe no. Sawa. Naje Ejo reka rero nsinde. isaha zine ndakurindiriye. Nta kibazo. Numva haremerewe na nabi ahubwo nzogenda mvuye mu rubanza nanje kure abantu nokora utuyoga dukeyi umengo ni zimwe z'inkende. Nzoba naja mu rubanza nzoba naja gushaka mvuye mu rubanza wana wazi urubanza umuceri uriyo. Abwira abagenzi ati ejo ndafungura neza yumvise ngo hari urubanza ibaza ngo ni uruwa mariage yambara ishati nziza. Burya rero uno munsi dufise imanza zibiri. Aha turabona hariho urubanza rujya rwa urubanza rwa mbe wa wundi ni ntuzenye, Sharobi na Kagezo. Ah, uyu munsi ndizo ziri ku rutonde. Sharobi na Kagezo. Nako ndaravye ku rutonde, umenga nabo nyene. None uru rubanza rwa Sharobi na Kagezo burya niko twari twafashe kuko duherako, mugabo ntibaraza. Rero sinzi aho bihava biherera, kandi turabona amasaha ariko aragenda. Linda. Amasaha arageze, bashobora kuba bari mu nzira bariko Amasaha, baraza. Reka tubarindire gato. Yego. Rukumbawe, Rukumbawe, yagiye mu rubanza akazi. Rukumbawe. Ehoho, iyo mbona ari Sharobi na Kagezo. Oya. Wawihenze gatoyi. Ndavye neza ni Muturutsi. Ah, okay, Muturutsi. Ni Muturutsi, yewe yewe. Yego. Okay, ni Muturutsi sha, reka mbere nca mpindura. Wasanga niheze uri Muturutsi. Ah, okay. Ni Muturutsi. Niko wari watevye burya rero, amasaha yariko aragenda. Jangoye nari nkikitegura muta. Ah, okay. Mbe Sharobe ntaraza? Sharobi niwe kamuburana. Ni Sharobe. Sharobi ntaraza. Ibaza ngo ni ubukwe, asanga ni ukuburana. Rukumba yaramaramaye, yaramaze iminsi atarya, abwira abagenzi Turiko turaraba, ahubwo ducunguze umwanya umwete. Yego. Kugira ngo amasaha aragiye. Aha turabona imanza zibiri nkuko twari twabivuganye, twaduhere kuri urubanza rwa Muturutsi na Rukumba ko na Sharobi, urubanza rwa Muturutsi na Sharobi. Ah, murantunga kubera usanga baragomba gusa. Burya uravye abo bantu be ntimupfukana. Na Sharobe? Je mbona Musa niyo Oya, mpamvu. si Sharobe, ntituvukana. Ah, Oya, sawa. oya. Reka rero turiko turaraba, ndibaza isango twabahaye ni inyene. Tugomba rero umuntu wese ashikirize, avuge icyo bapfa n'ubundi, kugira ngo kuko murabona turakwiye. Icyo ntaza gushikako, umugenzi araza kunyunganira. Yego, nico tuhabera. Muze kuvuga mutuje. Mbehoho Muturutsi, inshinga Muturutsi, urahawe akanya kugira ngo ushikirize amatati ari hagati ya wewe na Sharobi, kugira ngo ukuri kujya habona. Yego, nta kimwe. Mbega Muturutsi, sinzi yuko woba wazanye icyabona. Ni ukuvuga jewe ngo yuko ibyo dupfa nta cyabona niriwe ndazana, kubera ico gihe ibyabaye byose madame niwe nari mfise, ariko kugera iyi saha ntituri kumwe. Okay. Turumva yuko wewe wari kuba icyabona na umugore wawe, nawe aka kanya sihari. Sihari. Sawa, reka ntarukire ku mushinga ntahe Sharobi. Utubwire ko woba wazanye icyabona canke yuko na wewe atacabona coba caje. Banyakubahwa, ukuri jewe icyabona ndagifise, kandi twaje tuzananye kuko ahabereye ayo matati icyabona nazanye arahazi, ndahamaranye umwanya munini. Okay. Nyakubahwa Muturutsi, turaguhaye akanya kugira ngo usigure, na Sharobi aze gusigura. Wewe dufite n'amahirwe yazanye icyabona, ntaco, kugira ngo ibintu bize kugenda neza. Turaguhaye akanya, ni rwawe, tugirire ku muriri. Tugira amahoro. Wese. Jewe uyu mushinga ntahe sinibwo araja kure rwanda ukoresha umwanya wavuze ko uvuze imanza zibiri. Uyu mushinga ntahe Sharobi, icyatumye tuza ngaha mu biro vyawe, kuvuga jewe naraguze parasera hariya mu mwonga, sinzi ko muhabona hariya haye kunoze muri ka kabande kariya. Nyamutete hariya. Nyamutete. Kuvuga maze kuhagura aho hantu, aza aramubwira Sharobi ati: "Rero aho hantu naguze ahantu Nyamutete." Avuga ati: "Nta kuntu nanjye wondonderera ahantu wogura nogura, ko nanjye nsanzwe nifitiye uduhera noragurishije agaseke k'umugore." Avuga ati: "Ntuharondere kuko nahaguriye, azohakuronderere wumve ko woharonka." Avuga ati: "Sawa." Ndahamuronderera, ndahamuronderera. Burya rero. Sharobi ngenda ndahamwereka, bamwereka aho ngura arahabona. Burya jewe naciye mfatirwa, manza kuvaho, mugabo yahaguze. Jewe naciye ngaruka nsanga mu bukiga nk'uku zari metero 36, uku kuduga zari 81, hagati zari 20, 30, 30, 30, zari 30. Ni ukuvuga rero je nagarutse niko ndaraba burya muhira barambwiye ati rero burya harya hantu waguze hari. Je navuga ati none aho hantu ivyo bariko barambwira ni ibiki? Niho najayo kuraba, nsanga urubibe ruri nkaha. Yaciye yinanamura, arakwega nk'isuka nka zitandatu yinjira iwanje. Ndavuga ati none ibi Sharubi yaba yabikoze afise ubwenge canke yarungitse abakozi nabo bari bazi? Kuko kubera hari ahantu mu bicericeri nk'uku havuye umuceri, urube ntirwaboneka, twari twaciye amasemo. Rero tumaze maze kwamwereka yarahabonye neza, aravuga ati kubera amasemo ngaya. Nasanze imetero jewe nari naraguze nizo Sharubi yaguze kubera ntizangana. Jewe bana nambwiye zari 32, naciye nsanga hasigaye 27, bisobanuye ko yarandengereye. Hari no ku mutwe hari ahantu yagiye guhengamika nk'uku kuhakobeka, hari hameze neza. Jewe ujya muri ryo kwa mutwe hari hameze nk'uku neza, hameze fresh. Niba yaciye aza kuhagondekeza urube rwiwe, yaciye agenda nk'uku ino ohe niho haragoroye, yaciye yinjira ku mutwe no hagati carahinduka. Mu ijambo rimwe ryo nosigura kugira amahoro. Yes. Okay, urakoze. Umushinga nahe Muturutsi uvuga uti waguze ahantu, umaze kuhagura mu bwaguke metero wazivuze, mu burebure uravuga ati metero 81, hagati zirya nyine wazivuze metero 30. 30 zageraze. Zari 32. Hama ariko aho hantu umaze kuhagura uravuga uti umaze kuba ufashe akagendo, Sharobi yaguze impande yawe. Nagiye yahaguze. Wagiye yahaguze impande yawe. Ati, ariko hageze kurima waciye usanga yakurengereye isuka zitandatu, byumvikana amasuka atandatu yarakurengereye. Yarandengeye. Ugize uti je rero hanini icyatumye ndamwitwarira ati yarandengeye. Murahawe akanya, nyakubahwa mugezi wanjye. Nyakubahwa Sharobe, Muturutsi mugenzi wawe arahejeje kwigana ukuntu ibintu byagenze. None nawe yakubesheye? Twagomba nawe mu majambo make utubwire uko iryo tongo ryanyu rihagaze. Ego, tugira amahoro banyakubahwa. Ku byo Umuturutsi avuze ni ukuri, je ahubwo numva n'ishavu rica rimfata cyane, kuko je ndi umuntu akazi ishavu. Rero mvuze ngo ndabivuge ko birebire, ni hamwe nosanga byantwaye mu kindi kibanza. Ahubwo byiza ko je nacyo nzanye icabona, kandi icabona ciwanje nakizanye ndacizeye. Reka ndamuha ijambo aba ari we yivugira, kuko arabizi byose, je ndamwizeye. Reka duhe ijambo icabona ciwanje aba ari we navuga. Tugira amahoro. Wewe mutama waje nk'icyabona, mbega urakwita gute wewe? Jewe banyita Rukumba. Urakoze cyane. Twagomba rero aba bantu babiri batature, uvuge ibyo bintu byabo icyo ubizi. Ijambo ni rwawe. Aba babiri baguhamagaye nk'icyabona, twagomba rero ibyo bintu byabo, iryo tongo, uvugire icyo ubizi ko ubivugire ngaho kugira ngo Banyakubahwa, jewe n'ukuri ibi bintu byanancanze. Jewe numva ntangwa no kwisonze, yarashonje. Jewe nari nzi yuko hageze kuzana amazi dukarabe, hama abasereva bazane isahani, hama turye, hama dutahe. Nagiye mpitanye ngo tuje mu rubanza, ndamubwira muhungu, je nzoza ntaruka ndiye no kurya. Nabwiye n'umugore wa mugore, je rero sindinda kurya kubera ngo manje mu rubanza. None uwo mugabo atanguye iby'amatongo, je ndaja mu twaje mu rubanza, je nzi gukora ubwo guhekereza mbere jewe izo manza Ufise ingene abantu z'amatongo ingene abantu barya igitutu. n'amatunga. Jewe nzi ko ari urubanza rwo kurya umuceri na mwarya ari mwica. Je namubwiye inda wa muhungu, jewe sinzorinde kurya ngo ntangwane ngo mu rubanza gusa uzora. Rero banyakuba, imanza z'amatongo ntacyo ndaziziko, muga imanza zo guhekereza aho sawa tugenda amabone. Je mbere. Ntikikoranye nakizanye. Ubu ntimwumva ko urubanza bahejeje kururya kweri? Mwumva ko bahejeje kururya? Oya, narigeze nazana. Ariko abandanya avuga. Jewe rero banyakubahwa, ivyo nzi Reka kuturandegerera undegerera. Ivyo nzi, ico c'amatongo ico ndabizi ko Emera muhungu. Kandi ikindi naco mubirabe neza, yashatse kuncisha agatwe. Jewe nari nzi yuko urubanza rwo kurya no gutamba no kunywa, ivyo bindi ishwi. Tumuzibe, je ndavyivugira nyuma vyakunaniye kuvuga. Vuga none, vuga, vuga. Waje untwara ku rubanza, yaba bari bazanye n'isahani ngaha bari kumbaza icumbaza je indya sawa, mugabo ngo tugire amahoro inde jewe. Je mvuma ndavyivugira nyuma vyakunaniye kuvuga. Vuga. Sinakubwiye bute? Sinakubwiye uyu ndabwiye reka kundengera kandi ndakubwiye hakiri kare. Reka je ndavyivugira. Mune vuga none byakunaniye. Mutama, nubivuge uko vyoba biri. Ashobora kuba yabivuze Jewe novyivugira gusa icyo maze kubona coco yamuhaye igiturire, yamuhaye igiturire. Hanze nagihaye. Wakimuhaye no kuri namuzanye menya neza ko abizi ivy'iwanje, mugatanguye ngo imiceri. Reka abashinga ntahe bakora ico bajejwe ahubwo. None ni wowe bamuhenze. Ntibakora ico bajejwe mwitwa y'ubutungane, gira amahoro babe indya zanje zozo urasha ku ruhande. Wavuze ko turya saa 6, tugeze saa 5. Indya zozo ndazikeneye, ndazikeneye. Ewe rero banyakubahwa, ikintu ca mbere coco manza gusamba kuvana mu gitondo sinigeze ndya. Nzi yuko tuje mu rubanza rwo guhekereza. Wigeze urya? Ambwira yuko bagiye kubaka urusare saa 4 tuzoca turya. Ica mbere coco manza gusamba indya zanje aha. Zibe gusa ahubwo abatwara. Jewe icyo ndiko ndabona coco nari gufuma nizanira ba nta ntimba hamwe na ba Fabiola hariya ayi bobo barabizi neza gusumba uyu nazanye ndakwizeye. Je vuba mu mwanya nzogende kubazana basi. Umwanya umviza abatama ni mutunganye. Uriko uravugana nawe ukubera icabona. Bose bari gufuma none ngo uyu ntizamunaniye none kandi ari we nari nizeye atabura kutavyumva. Nabisigure basi, nasigure n'ijambo akenanye. Nari gufuma ndavyivugira mugabo nkazofuma nzana ivyo bindi vyabo n'abasi. Nerivuge hamwe. Ijambo ni rwawe, bivuge rero, bivuge. Canke nkazozana abo bandi ba nta ntimba bambera icabona. Bivuge none wabona icyo uvuga. Umuntu acaza gusaba umuceri twaje mu rubanza. None bari babwiye babwiye hehe batama jewe nimudutunganirize mugende mutumva canke mubwire nunguruze nigire imbere. Wabona icyo uvuga none. Aho rero wasanga watsinze rero. None natsinze, none bivuge dodo none sinakigirira. Bivugire basi ko rukumba byamunaniye. Tena gufuma nizanira abantu nta ntimba n'abantu bo bari kubivuga neza. Nde kutabazanye kazana ico kibuga. Ko bitakunze abudondagura kubazana, urabona yuko ugomba kutwica ngaha hano utanguye gushyiramo n'amazina wari watwitambura, urabona yuko umenga ubwenge bwawe ntiburi ku gihe. Ugomba tugushyire ahantu wanze wiyumvire, hanyuma uzoheza ubatumeko wabyumvire. Ariko mu mwanya je nkazoja kubarondera. Haguruka, haguruka. Nari cyabona sinari Haguruka. Zuba cyacekire kiroho. No, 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 no. Ngaho. Yakoze mwari kundeka nkazoja Egera, egera. Wewe watuze ngo uzoheza ugutumika. Genda ba nani ba nani n'igihe ntagura niho yaje. Wewe Sharupi, ivyo ugira byose umuceri wanje ndawukeneye. Reka wakirofa we sibo wakiye kubura uvuga. Oka. Allah Allah.